アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火中風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月20日木曜日のダイジェストです。20日の午前中は朝寝と料理、お昼は昼寝と食事、夜は夕寝と動画編集。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube。ノートホームページアメーバーとブロガーでシェアをして、ハテナブログにダイエットの日記を、書きました。それから青色の知識の才能の行動が日記の英訳。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカード。ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、洗濯物を畳みました。地元素の才能です。茶色のリラックスの才能の行動が朝寝、昼寝、夕寝、あと間に漫画を読みました。陰陽の才能です。白色の浄化の才能、陽のですね、才能の行動が洗顔と歯磨きをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということで、ゆっくりして地元素の茶色、リラックスの才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといい点をどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない。自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate。ということで、英語の方に行きたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tamma. Purely Godmother Eyes Method. 15 colors of talent.Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of action taken to blossom into talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms.I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail. So please take a look. No one knows when talent will blossom.I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Thursday, July 20th. July 20th, morning, sleep, cooking, noon, nap, meal, night, napping, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look.
by training and studying to develop the talent of the 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note homepage, amoeba and blogger, and Hatena blog, diet diary. So the action of the blue knowledge talent, diary English translation, talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading, a pink love talent action, face mask, pale orange empathy talent, cooking, washing dishes, laundry, bathing, drinking medicine, supplement drinking, folding laundry. So earth element talent, brown relaxing talent behavior, morning sleep, nap, evening sleep. So comics I read, a lot of I read. So in and your talent, action of white, purifying your talent, face, washing face and brushing teeth. So what kind of talent did I intensively raise today? Take it slow and cultivate the earth element, brown and relaxed talent. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。